Chers amis, nous sommes toujours là à vous accompagner dans le traitement gratuit sur notre chaîne. Alors, c'est la chaîne de l'établissement Adetola Tadagbe. Si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous massivement en cliquant sur s'abonner, sans oublier la cloche de notification. Aujourd'hui, nous avons dit que nous allons parler du rhume et de la grippe et de la toux. Et l'élément que nous allons utiliser pour traiter ces maux, c'est la graine de Silopia qu'on appelle Kwedjele. Chers amis, comment traiter le rhume, la grippe et la toux? Il suffit de prendre 15 des graines de Silopia, 15 comme nous avons fait dans la précédente vidéo. Vous prenez ceci 15 fois. Et vous allez faire sa décoction. La décoction peut être sucrée ou salée, c'est-à-dire vous pouvez mettre du sucre dedans ou vous pouvez mettre du sel dedans. Quand vous faites cela dans 2 litres d'eau, vous allez faire la décoction des 15 là, des 15 graines là, dans 2 litres d'eau. Et je disais tantôt que vous pouvez mettre du sel ou vous mettre du sucre. Donc la décoction doit être sucrée. La décoction peut être sucrée ou salée. Alors quand vous faites ça, vous allez bouillir, c'est-à-dire vous allez faire cette décoction pendant 15 minutes. Que ça ne dépasse pas 15 minutes. Quand vous faites ça, vous allez déposer la tisane et vous allez prendre un demi-verre à bambou. Je dis bien un demi-verre à bambou 3 fois par jour. Un demi-verre à bambou 3 fois par jour. Matin, midi et soir. Matin, midi et soir. Et vous serez en train de traiter le rhume, la grippe et la toux. C'est très efficace, chers amis. Essayez et venez nous donner des témoignages. La partie commentaires, laissez-nous vos commentaires. Dieu vous bénisse abondamment. C'était Ernest le guerrier de Adetola Tadagbe. Suivez toujours cette chaîne et vous allez voir des merveilles de la nature. À la prochaine. Ciao, ciao.